People, welcome to my YouTube channel. Today we wan cook water leaf soup. Okay, make you sit down, make you watch how I take make this yummy soup o. This one na be my water leaf o. You know say if you wan put water leaf for gas, you no need to put water. Just put small salt. You no see am, see am. Na this one na be the salt wey I put. After I don put small salt o, I come cover am. You know say water leaf on itself na water. I come open am o, e don already done. I come carry am go put for my filter. When I put am for my filter, I come use another water take wash am again because say make e no dey bite. Na so I take dey cook my own o. Now I come carry check the oil, whether the oil go reach o. I look am say e go reach. Now I come carry my tomatoes, fresh pepper and onions. This fresh pepper, so I mix green pepper join am. I come put am for inside my pot to come cover am. See the look wey e dey give us so. After, I come carry my spoon, I come use my spoon turn am. I come turn am o. After I don turn am o, I come carry my Maggi o. I come put my Maggi put for inside o. After I don put my Maggi, na there na I come carry small salt. I come put small salt. You know say I don first use salt boil the water leaf o. I come carry spoon, I come turn am. After I don turn am o, na there I come carry my crayfish o. I come turn my crayfish put for inside o. After I don turn my crayfish put for inside, I come carry my snail, all those small small one, I come turn am put for inside. After I don turn my snail put for inside, now I come carry my spoon, I come turn am, I come carry my beef wey I don already boil down, but this thing I don first still boil am o. Come carry my beef, I come put am for inside. After here, I come carry my bonga, scatter bonga, because I no fit do without bonga now. I come put my bonga put for inside. After I don put my bonga, I come carry spoon, I come turn am. You no see as e be for face? Hey, this soup too sweet. After I don turn am finish o, you no see am because e don dey done. I come carry my water of meat, I come pour am put for inside. When I don pour am put for inside, I come carry my spoon, I come turn am. When I turn am, I come cover am so that e go still done again. When I don cover am, I come open am again. You see the look wey e dey give us so. E show say this one don already change to stew, but e don done. Na there na I come carry my water leaf. Hey, people, things dey there for market. This water leaf, you don fit imagine say I buy this water leaf 1,500 naira, na I take buy am. I think say when I dey grow dey come o, water leaf na poor people food. Na rich person food na water leaf come be for Nigeria o. Okay, when I go carry my water leaf o, I come turn am o. Come turn am put for inside o. You see as e be for face so. Hey, this soup, e too sweet. When you go taste am, hey, e too sweet o, my people. Okay, this one na here o. For more video, no forget to subscribe to our YouTube. Una bye bye. Una do una take dey watch us.